CBS News Karbi ang long than jabang pisami monju mitron pi non birtang ton penarjuk ponitha Jaipong pen kam sing timong arong adak towar ke henoparpik ajok ningduk cepaklang. Kidamtang 1987 aningkan selam chot aphit non puthot ka selam ji aphan thangnat asai kedeng pon kawe ajok kam sing timong arong anat thukido rong trok arada tumpini ningduk cepaklang. Ki ongdung atok anu kido ahawar arada phan kilang pon kapang kriya joksi pini langhin constituency ke parlo kam sing timong arong arat penceng lok Jaipong ahawar Anathu rong trok arongarat atum towar kemisen kawedet ajok ningduk cepaklang pon rinti. Kam sing timong arongame karmen sing timong kipuke nilitum arongatowar lake 1987 aningkan silam chotpen nonpu arni anpu thot kepame thujia phan thangnat alam ta chethan pon pepinlang. Sarkar mate ratchari asongatum sitame kilik nang kilipo apora hotke lamchak mesen nang cepirinti bonta asai ke klem puket hek ponlong lepin lapenilitum arong along kiliboy alang royalong kido slab carver sitame keban thektiklo la silabangso adolong sitame prabjin penang selam piponang ji kalite labangso adim ke non batahini ke thombak lang nang ke thelo pulo tangte kirupo lapentenilitum aprang pen sitame labangso atowar si chidam chiwang bomlo La silabangso atowar puthot mesen prabjin penang selam pipona sonte nilitum rong trok arat sitame non ke khibom asarkar aphan ning chingsamji pusi kachu ningri padopon Pinija khongni phai sirkep arni KSMI phu Samson Teron ahin pen Japonsi Assam Education Minister Dr. Ranuj Pigu Aphan Pinpor Alo Pajerdun Pinpor Alo Alongki Jongdun Lake Lamthe Isi Prabjin Pen Venture School La Pen Venture College Do An Provincialis Claim Nangpo Lamthe Hini Prabjin Pen Science La Pen Commerce Stream West Karbi Anglong Along Binangpo Lamthe Kethom Language Teachers Anghoy Silam Nangpo Lapen Prabjin Pen Anghoy Regularization Nangpo Lamthe Pli Karbi Medium Regularization Aphan Claim Nangpo Lamthe Pho Karbi Anglong Autonomous Council Angkang Atum Special Tet Binangpo Komat ahukum kipipensi BCRF kirai anampi arlong rupat mate silveta adung het along stone mining quarry kangku tanle arlong kipu paru humlong poklo pusi rat atum lamthe kaiju padopon tirthe sumindar along munit marat mareng lapen chethe kido an kireng iun ajakong oxygen atomon kang kilong ji aphan thengki thengkhang nampi namdo lapen langroi langjeng kenang sop do binong La sikirthe semindar adanta nampi namdu kitong innam kitang chulapen kirai kom dun thekji aphan Forest Department aphansi arpu hedailo Bon Karbi Anglong ahawar BCRF kirai tang abolon kidopi kilir sengsang anampi namdu kido anta nampi kiparu asai kang tompedet ajok sangki arong kipu paruhum hokwai kipu pen longli kiparu Lapen aronre thingpi kang huparuhum aphai kibat tik ajok kilir sengsang abolon kido anampi namdo lapen langroi langjeng do anta nahok bomlo lapen nangrir bomlo Sonthosi Forest East Division Manja Central Range Angkang National Highway 36 Tukongpuk atowar pi akung long nit BCRF kipalo Arlong rupat mate silveta adung het arlong ki phur paruhum bom mate Forest BCRF along le adimalong amatle stone mining quarry kangku tanle arlong ki phur paruhum asai ke paklem long pop malake manghu dame melo sicherok tok arat atum ningje lam hiring pen DFO aphan karju patini ahot lam kra kipi atengke DFO ahin penke badu aphanta hukum kilong le lapen thangnat kechirap dunta awe tangti komat lo adai kido manja penjonison rong pi health news Karbi Anglong ha mekhalo inalen along
บาไข่ลงเล่การเมืองลงในเตกบ่มลายในเตกอันเสียบมุนท่าดักอีตุมไม่ทางอารองสุปีไม่ทางอารองบ่งลงยงสิโดเดนี่ตุมการบิกิดุกเกลักไข่ตุมสิโดเดที่พูดก็น่าสินี่ตุมโดลังtapi non ke dobam sarkar tome CM EM MP bendanglok nilhin bencuning ridun je kar be khai an mongke hores man me lan ichine gret nangne tapen khai ang mongke khai Camarong asor lo nilitum na dak do la so rijap pusi alang litum nang mata seta me nilitum ni rijap kali dak pusar pe nilitum ke do ke kadim ke klem ke dam adim kasi nilitum ta isar pusar tum ke klem adim pusi nilitum nan ko maraka ita nilitum la so nang ciklem tulo no nilitum anaros ciklem no hinu bakan ciklem lo cek inghin ci ilo jaru ci ilo apa sih non anan ningkan nilitum ke cu som nilitum ke do ketak ningkan ningkoi anta susilo harwe jang phong rong heroi nilitum ladak ke do anta mapaka thonoi damoy dak nem nong lipunang kupe kita me non jo pini penak nilitum pan anang pasung he maret minang kai mat hukum lo ne nilitum da cingin der lo seta me nilitum ke dak nang ke thor ma ka thor ke dam masih dam de nilitum ke khai ching thor nang ji pulote ke chengsi rat ka chehlat ke mesen atwar ke nang sot labangso atwar konat atwar iklo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chini ik edet tahai Laso atawar ke 7 nong Kopli constituency lapen 9 nong Amreng constituency arlo Kheroni lapen jiri kindeng kacheleng PWD atawar lo Langmipi langhat arat kilong ke PWD atawar ta Barla Apollo te inghan lapen ningkring Apollo te aduk henlo Langmipi langhat lapen Amreng charchim phanglang so lapen jiri kindeng arat atum kilong ke la inghan anchot lo Pinpor dame bangso atawara phuthak ke damtang arni rat atumpen kachisong pidupon lo la pentawar pialong stok ke asaita dengpon lo rat atum kachisong ase angtong kileng ajoini sai jogje Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen towar kasimar pangching pon lo bonta non ke towar kasimar asai ington kok ajok langbung lang plate si mandet lo la si Karbi Anglong Autonomous Council CEM sartuliram rong hangaphan Prabjin pen towar nang patang pisirak nang jipusi CEM saraphan chuning ripido jong si Prabjin pen nang salam pipon pe pulote kiwang jilang arni sai jogje chesong nang kokpu puta rat atumahin pen ningje pon Apar dehuri sina arong aroi lang ki theti pena jok hidi khiti ka chuklem atum sitame kisung ason si sok ke e pantang an sitame penang an akana hokkon do ulo duar bagori constituency ke parlo dehuri ahawar mate dehuri sina arong along ke isi dehuri aroi arwe ki jangpon o jok penang an lang ke the open hidi ajo sok ke e pantang ajo penang an kana hokkon dolo Pinpur dame EM Barim Ratan inti Kongres Sarkar isi sis get nang pilo non aningkan kep hodlo sitame thangnat repairing aphanta non kachari ponbom asarkar pen thangnat asai lebet ason non ason lang ke the ahod ke khang lunjia phan pusi phala so ahod dehuri singna arong aphan sis get pilo Hidi anat lang ke the ahot lang ke khang jia phan pusi EM Barim Ratan inti piponlo bon tanon ke hingno FC thangnat amuwang wedet ason lo non jasemet ka pherimini abang ke kheti ka choklemate hidia josi kan hok abang dopon koklo la sinon asarkar mate non chari ponbom pariwartan sarkar along ke thekiding jasemet Karbi Anglong Autonomous Council pen
repairing asai si kami akenang sat pusi dehori singer arong arap atung pen tuning report. Duar bagori dehori pen Amos into Health News Karbi Anglong. YouTuber tum lo yo pini ke. Alang baklang tu. Siyat yo pak. RG mo ti. RG dah mo dah. News live ni yang tek kong ma. Ala ko am puthai ta namo. Reng man tu dia main ang deh. Tu nam deh kak. Yo ta long reng lom lap deh kak. Lá thế lá luôn. Nang litung humri iknoi Atur Bamboo Industry West Karbi Anglong Arlukido Dong kamukam Chingribe Arong Along Nang litung humri dam ignoi Ladak Cek Lapen Buluka Pen Kasimar Pon Sofa set Bed Decks Tools Chair Rocking chair Lounger Chair and table Flower stand Cup pen danglok Kaprek misen ason Anam kijum pen long pon ikji Kachini ji aphan Nanglitum 995 777 5291 Lapen 995 77 67 037 along Humri Iknoi Anparta home delivery our saisi tame longpon ikji Nanglitum Facebook page Lapen Google along tami Atur Bamboo Industry pu Humri Iklote longpon ikji Pinia birtai la pon sa kang ton pon iklon la igbom tami Hills News Karbi Anglong Kardom.